dara ang tongna mosongleya o sangsaro ang bwrwi tarboroni tumanse parani chodiri rok borokni parani netarok tune phirogwi twlangwi thaka ano Bigra Bwsa hinui se borok mahairok khaio angkhe tei tabuk tongsini heno o sangsaro asai ani kopal hamliya ano Bigra Bwsa hinui se borok mahai khaio ang boni babono sajak ang Bigra Bwsa no nini sajangno gwnangni Bwsa haikhe samung tangriya karai tonnai hinui sajak boroksa ani bwkha no busiya aina swaima haikhe no swabai kalangkha ani bwkha tei thik wnglalakha mai tei chai maliya. Tabukni hamjama jorao baksa borok kwrwi nukhungtei gwnang nukhungno nasigui halok bolayo mane kwrwi borok eba gwnang borok nukhungnai hamjako eba kajaklayo. Bat chana kalayo kwrwi Bigra Bwsa henkai tamo borok da bakbar faltu borok da eba hamjama chaya hamjama kwrwi da angma kalanya. Abo kahai ko khoroksa takuk chino saka bo khoroksa bwrwi hamjagui bwrwino khari Twlangmani haipona bwrwini family tabuk henkai o chlano kwrwi Bigra Bwsa hinui swkagui sak nangyake twlangkha. Abagi chela tabuk thina kok wansukui bini story chunoi share kakya phadi hinke chung tini o takuk tangi abo kahai thinar kok sawi tongkha abo bisini kok saiman laino abagi secret library channel no pathik jora kaham ke naiti bujimanai tei norok o video no pathik jora kaham ke nakya hankai kisale wansukmung eba swrwngmung kotor manan hinui kha khlayo abagi pathik jora nadi skip takhadi. Chungno tini story rohorka Kartik bini hamjama bwrwini mung SMPL short form pulia swkang chela Bisramganj melawa khoroksa bwrwini nugi chajagi phone number sanka a jora bwrwi phone number rena go seliya haipona chela bar bar number sanma bagui paithoko bwrwi bini phone number riurika o chelano a salni simi khoroni phone dei kok salai borok hamjagi tongkha a jora bwrwi bini bwkhani kok o chelano saka nung ano kono dino tayakar dido tangi hinkai ang agi khoroksa chelano hamjagi belai dukho kosto manka a bagai ang tei dukho mana musungya please nungbo ani bwkhano ta sabadi ano ta thungdi bwrwini kokno khanai chela samai tangi saka ang nono kubuno hamjago ang bwkha hai nono kono dino mokol mukte khiklai riglak chelabai bwrwi atike bwkhani kok salai bisas khalema bisingte borok 1 bochor complete khai hamjaglai tongkha. Khoroknini relationship 1 years eba 1 bochor complete umaya golo thangne 30 November 2022 a salo bwrwi nok yakare o chlani nogo khari thangka mane chela o bwrwino bini nogo twlangkha 13 November 2022 a salo a bagi chelani family jotono o bwrwino chajagi hamjagi tonglaimani aboni next day 14 November o henkai bwrwini family borni bwsajano naitugui direct a chelani nogo thangka aro thangi bwrwini family nuguikha o chela angkha kwrwi Bigra Bwsa plus bini nok hok asuk hamya aboni bagi bwrwini family a chelano accept khaya angui boroni bwsajano kotogui yagromi nogo twlangkha mane o chelabai swkagui twlangkha bwrwino bini family ro aboni yagolo chela a sal a jorani simi belai bwkha kosto nangjagui maichai maya tongi aramaya thuibo muktri maya bwkha ayuk mayuk angui hopung sapung kamma mokol mukti thagliya paithoko chela challenge khaye bwkhani kok saka ano tini kwrwi Bigra Bwsa hinui sak nangya salcha angbo rang ajui gwnangkai phunuknai ang ani bwrwino ekdom kubui bwkhabano hamjama bagui bona pongna belai kosto ungsuka asuk logi baksa hamjagi khorni samai tangi phemani haipona ang tabuk ani bwrwino bahagi poksinai bwkha kosto nangmani kwthang tongibo tam khasinai ang thui thamono chau tamo ang kahai kwrwi Bigra Bwsa ke hamjama bwkharok kwrwi diba ani kapal se hamliya kubui hamjama bo maliya kwrwi Bigra Bwsa hinui bo sak nangya khajaga ani kapal hamliya na o story ni pathak phasingo chung abono sanai tabuni jora rang ajina swrwngna nango plus lekha poriwi sinani kuchu kotor angna nango nung jesuk borok chikon angi tola kalai tongdi nono bui asano sak nangya angnai abagi joto sikla siklino sanai porina jora kahamke poridi rang ajina jora kahamke samung tangi rang ajidi abono sajago swkang nini life no krakai nini yakumai basana swrwngdi jepro nini yakumai kahamke basanai aboni ola bwrwi nadi hamjagdi kajagdi keboni buma bufa tei swkak manglak tangi hinkai norok display o photo nugui mankana abo thangnai salo chung video upload khaikya aro belai swrwngmung tei wansukmung tongo chung norok jotono suggest khainai please kain o video no nainata pokri description o link rijak habui nadi belai ke swrwngmung tei wansukmung kotor manai phadi hinke chung tabuk paithego o monani khokti bini sakni story khnawi saima laine botama saka norok jotono khnai nadi
Dara tam kaisine hino asuk angle hamjagui tongmani ano Bigra Bwsa hino norok mahai khaimani pap nangano angbo salsa gwnang khai phunukano haifano Bwrwi ang tewaisa nanani trai khainai haifano mwsumai angkha boni phone bo kwrwi boni ma songnai bai phone maromyana bagui no tam khalaisine hino haike mangda ma kabui tongnai angba mokol ni mwktwra sokap bwlani bo swngsaro asaya tongkheno sakamang dunia asai kwrwi ni birman haike mang kwrwi wngwi thangha